Kedam tang pai pai ciklo ni phai thong kep arni ada professor kepra achitem apor malongpen dilaiket adung along kedo inu nidul de achor Klirdap Bongrumpi lapen asopi Ankita Dey atung hempen ke manjaan kedam pura barjui pen pinyarni anta hem chelele dat pose bertarip dunno lasi ke theklong abang aling setame 9365327824 anambar along humri ikpen achor nidul de afan berta ke paleji afan se alang lihen pen choneng ripon Puthot ardrik tha kedam tang pai pai ciklo ni phai thong kep arni ada professor kepra achitim apor malong dilaiget adung along kedo inu nidul de achor Klirdap Bongrumpi lapen asopi Ankita Dey atum hempen ke manjaan kedam pura barjui pen pinyarni anta hem chelele det posi bertarip dondong lasi ke theklong abang aling setame 9365327824 anambar along humri ikpen achor nidul de afan berta ke paleji afan se alang lihin pen choneng ripon News Desk Report News7 Northeast